Saib tus no kuv phaub tus na. Yog muab tso nrog txiv Soob Ntxawg tus na. Muab tso nrog txiv Soob Ntxawg tus na no tuaj tais no na, tus no ob tug nyuj xim plaub muaj ntsis sib khwv na. Nyuj liab dub dab yam nrau xwb, no twb nrau npag, kuv phaub tus no twb xoom xais na, tab sis rov tso zaum thib ob thiab nrau cas na. Nyuj loj nyuj laus mas nrau muaj ceem xwb na. Nyuj loj, muaj ceem xwb na, qhov tsis nrau mas tsis hais na, nrau mas siv zog xwb na. Nrau xwb xwb. Rau kiag ib kub na. Nqa kiag ib kub muaj ceem tas siab nrho na. Siv zog tiag tiag na, ua kuv twb yuav luag tsis tham na. Txawj tiag tiag na. Txawj tiag tiag tus no. Nqa ib kub siab tiag tiag na. Tag nrho sab ntub ntub pom pom nqaij lo kub no na, heev tiag tiag nqaij lo kub no na. Heev tiag tiag na. Tsis nrau, nrau ces tsis dim na tus no. Mus saib nkawd tus tom no. Saib tus tom no. Tus tom no nws los nws xiam muaj na. Rau kiag sab pob ntseg ntawd. Nws los nws poob muaj raug. Tuav luag ntev os, nyuj raug mob tuav luag ntev os.